Maidir leis an tascríomh canúnach agus an tascríomh peideánach a úsáide míid hí héna gobert chuns go dos níos é háhí a hain, go gahamid saolacha ahananta panaireachta threanáil phríomhhailúcha an béalú is éan. Tá ré bailthóid a bhí gobert go lá aimimseir dom go misisiún agus am caiintead le héadí seán hochaí, líam costal siosbódába, líam menaman, Francia sa búrca. Doon anna leanta baitsa, idir a gobal míologis, beidir ná rib treanáil ortha a deanga agus a bheith ige olah nó céimi olscoile sa tanna gáilin is marsin. Ach caiinteoidí dúchasacha a ba chud bhacha agus bhí anna hiiscinntu go idir conas iad hí an ortografíocht tradiisiúnta na gaiilene a bhún lú chun a gcuid canúntí a chud anúid. Tá samplan sagam ó trascríomh ó livescreen a chud Joe Daly, John literú ceann ceann Joe Daly seosbódála as dún chuoinda, trascríomh caiintóid óún chuoin I ggur chuoine agus chuidirse inúil ceann le IAUN. Agus cho fada agus úsáidas an 6 ortografíocht chus am na scríóidí na maileóidí seo chun chudas na literathe ranú a bháin go gahas chudbha caiideanú a dhéanamh sin chomá mar má hastíimhain go nibreoig an saí caiigh ceann a bheith hán péúid a deirtar ceann agus cean le IANN a bheith hán péúid a deirtar ceann agus ceán le áfada a bheith hán penúir deirtar ceann. Mátá meascán literathe goin ní broig an dathú agus an na grúpaí seo atá míidir díra dhéanamh. Mar sin bíochas go bhfuil sé bunathe ar a mór góir ar literathe a feitear in sa príomhhailúcháin. Tá literathe eile ann chomá a fuidas ó leabhar canúnolaíochta agus ó stadéid a déanach ar na canúntaí agsúla agus caithfar lua chomá go méidir gnúsáidas literathe chomá a tháinig ón seanna ghailinn chuine bhabhríochtaí áirithe a chur inúil ceann sampla se a cloistear ag gola ar a bhabhar ó a haíonn sé seán a bhuair ó chuige go chuige iad fiar chuige mún ar a mór góid, chuige chunach ar a mór góid agus éithir ola tuisgur chuigola chluistear chomá agus dúsáides chun é sin na chuirú. Dám cheanna is féidir iad tá gaharú má raimí deisiolalas agus mar a daíon litrúáide heile daine. Is féidir tan gobáile dhéanamh linn lumsa agus má tá fianana sean bhfuil slíile slí níos a bheir chuin báiríochtaí ar fáid áide a chuirú. Dianam mi kinne sin agus sam sásta an taiisiolalas in bháil. Is tó go digi mí ná fuilinn san ortografíocht ach léirú ar a rud a deirtar agus ní bhin a chudécinint a chudig an sividirlín seo a gobaid doghine chun go féad le daine an fára hiiscint lena súile agus ní bhaite sé sin a cúpla second mar is féidir leth brú ar a bhacail agus éisteach leis a sampla. Is leis súlhát cruáilsata? Súlhát, saoil, bocht agus sinnéon sun. Is féidir am spáint an sun chomá ar a daimhstig chun tá sé gobaid mar cínsib sé an coiad an publií an coiad an agur hóideach tágain ní sé córáinte go fóil tá sé logánta ar maríomh a héin ach tá léar scáilegum ina bhfuil na caiintóide go léis agus lista chomá go féidir dom tafa do hoscail agus sun tá an legan caiideánach agus an legan canúnach finna bhin. Nis nuair a deirim agus is féidir an dácheann a chur in agar agus an féidir má bíon agar hóideach le déanana bhfuil a drascríomh caithfar an talína hóid ar a ríist agus is mar sinna gibríse. Léiríonn an dearan míad an lehanach HTML sa an JSON sa sné mar a háise ar a deibhstig sné go modúnsaach sné an nómat in na deirtaréis sin nómat éithníon an focalsan sin legan canúnach sin legan caiideánach sinne ID an chaintóra a déir an focail agus an ID sa ceangailte le bunachar dúchas ar an bunachar daine. Go mí stacha sin as cí gur láras ó caiile í caiint san. Tá focail ceangailte le caiintóidí agus bíon caiintóidí ceangailte le bailifar agus an sun is féidir an bailifarin a chuid a gobaid istig an óir blachas logainin.caí agus é cheangal le barúntacht. Ar an ábhar san lára máhín ar na barúntachtaí is sort réiteocht nahirife nachfuil go thomláin sásúil é réiteocht na marúntachtaí agus tá a seolas fachta gon an techtanteo sé heola marjoulet hanna chuig gas sampla hagann in íhráthach a tugtar ar a lehinne ar fad ach an barúntacht tain ní bhaintse ach an méid sin da sum tusnín barúntacht dún chiaráin heas an sa agus bíon barúntacht dún chiaráin thuig an sa. Fuidir maid seolas an techtanteo ná tagan an dáile agus an scaga a déanta gon ar a lehinnis de réir pobl na dúhíí. Ach i gin am chéanana is cinenne dhéanaid mar go gahamid tórannacha a charach agus chahadar sa techt le tórannacha a bhí goin i mnachar a logainem hanna agus ar an mór góid go minic tagan canúntí le seanna barúntachtaí. Níthe gcónaí ach le barúntachtaí is féidir linn múscarí a gáilt agus tugtar múscarí hir an leabhar a scríg brí an ó chuomh the Irish of West Muskerry bhí sin Corcoghuine, the Irish of Corcoghuine a tugtar ar a leabhar a scríg díarmid sé sin. Bhí Holmer nuair is scríg se ar a chanúntaín chláid, láireach sé ar cóstan chláid
a roiint ina tíú chéir chuid de brathir chuna a bhíon bhéime a Harú agus láirech sé ar chorcom ruaa lointse i bhraáin agus an son is tó láse ar goil an chiad bhaach mar is an so bhí na caiintódí ach solúin bíochas náhuiide in RTA go maiid an tafatíile ó chaintódí in áit an eile sa bharúntaachta agus go réan chanúnta bháin é agus goilin chiad bhaach. Tugann an scagad idir barúntaachtaí chumá leán árin dún léir le chéile bheith se go dé gan dáta bheith habta dul níos ministeach sa scaga go bíta míist goilin ina sí scaga goilin ina smeáin ó scaga ó goilin árain tain agus is féidir nuair a dí se dhéanamh ach go dtí an am agus ina stíocht agus forbert buin chun sinna dhéanamh. Tugann an scagad idir barúntaachtaí chumá scaga dúineid counter coseaige agus na heáin le chéile seochas goilin ar a saineach a chabháin go bhfuil goilin ar a saineach an so caiiteisteach le goilin ina seaach chumá bhí cúpla caiinteoid fácan san agus há goilin á bhdín difriúlann san beidir ná chuirfií le chéilinn dáid sin mar a mé fi ceangilt bus na barúntaachtaí ach mar a déidir ar an mór góid is féidir acail agus iras a chur le chéile agus lenis tilinn sa chur le chéile chumá de réad na marúntaachtaí. Mar sin sin an gonne mé cinine sin na canúntí scaga de barúntaachtaí.